Цӕгат Ирыстоны ныр дыккаг хатт сарӕзтой конкурс «Учитель года», зӕгъгӕ. Сӕхи дзы бафӕлвӕрдтой 30 специалистӕй фылдӕр. Ӕркасты сӕйраг лӕвар фатер 200 000 сомӕн сертификатимӕ. Уӕлахиздзаутӕн ахӕм лӕвӕрттӕ саккаг кодта Битарты Вячеслав йӕхӕдӕг. Раарфӕ сын кодта сӕ ӕвӕллад куысты фӕдыл. Ахуыр кӕнынц кӕстӕр фӕлтӕр, ӕвӕрынц сӕ раст фӕндагыл, амонынц сын царды рӕстдзинад. Ӕркасты уӕлахиздзауты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Сӕ цӕсгӕмттӕй мидбылхудт иу минут дӕр нӕ сӕфы. Цӕгат Ирыстоны ацы аз хуыздӕр ахуыргӕнӕгыл банымадтой Слохты Розӕйы. У англисаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕг. 10 азӕй фылдӕр ӕвӕллайгӕ кусы скъолайы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕркасты бацархайдта цымыдисӕй. Меня на самом деле сейчас так переполняют эмоции. Мӕ зӕрдӕйы бирӕ ӕнкъарӕнтӕ ис. Зӕгъын ӕмӕ фаг бамбарын кӕнын дӕр нӕй мӕ ӕгӕрон цин. Мӕхиуыл бирӕ куыстон, арфӕ кӕнын, мӕ фарсмӕ чи рбалӕууыд, уыдонӕн, зӕрдӕ дарын, дарддӕр мӕ фӕлтӕрддзинад хуыздӕр кӕй кӕндзӕн. Конкурсы фӕлгӕты Слохты Роза рамбылдта фатер, сертификат 200 000 сомимӕ. Дыккаг бынат бацахста Дзӕуджыхъӕуы физикон-математикон лицейы химийы ахуыргӕнӕг Бибиуаты Татьяна. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславӕй схорзӕхджын кодта 300 000 сомӕн сертификатӕй. Ӕртыккаг бынаты аккагыл та банымадтой Остъаты Хетӕджы. У Дзӕуджыхъӕуы 14-ӕм скъолайы истори ӕмӕ ӕхсӕнадзонынады ахуыргӕнӕг. Балӕвар ын кодтой сертификат 200 000 сомӕн. Ваши успехи подтверждают богатый потенциал педагогического корпуса Северной Осетии. Говорят о высоком уровне и таланте наших учителей и воспитателей. На ваших плечах лежит невероятно ответственная миссия. Вы открываете подрастающему поколению республики дорогу в мир знаний. Конкурс «Учитель года», зӕгъгӕ, ныридӕгӕн арӕзт цӕуы дыккаг хатт. Ацы аз дзы бацархайдтой 35 ахуыргӕнӕджы. Ӕркасты мадзӕлттӕ ацыдысты республикӕйы цалдӕр скъолайы бындурыл. Алы ахуыргӕнӕндоны дӕр-иу сарӕзтой онлайн-трансляцитӕ. Уымӕ гӕсгӕ алкӕй бон дӕр уыд фенын, ӕркасты хӕслӕвӕрдтӕ архайджытӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый. Глядя назад, Бацархайыны фадат дзы уыдис алкӕмӕн дӕр. Нӕ республикӕйы ис бирӕ фӕлтӕрдджын ӕмӕ дӕсны специалисттӕ. Ӕппӕт нӕ архайынц алыхуызон ӕркастыты, фӕлӕ ахӕм ӕркасты архайд дӕтты стыр фӕлтӕрддзинад. Фидӕны ӕнӕмӕнг бахъӕудзӕн. Зын куыннӕ у, фӕлӕ у тынг цымыдис. Абон ма схорзӕхджын кодтой «Воспитатель года» ӕмӕ «Педагогический дебют», зӕгъгӕ, профессионалон дӕсныдзинады ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркасты регионалон ӕмвӕзады уӕлахиздзауты. Педагогон дебюты ӕркасты фӕуӕлахиз Заманхъулы скъолайы истори ӕмӕ ӕхсӕнадзонынады ахуыргӕнӕг Багаты Ибрагим. Саккаг ын кодтой 100 000 сомы. Хуыздӕр хъомылгӕнӕгыл та банымадтой Беслӕны ӕртыккӕгӕм рӕвдауӕндоны кусӕг Хуыцъистаты Заремӕйы. Ахуырады райрӕзтмӕ цӕст дарыныл нӕ республикӕйы разамынд архайдзӕн дарддӕр дӕр. Уый тыххӕй та ӕрыгон специалисттӕм уыдзӕн сӕрмагонд ӕркаст. Афтӕмӕй ахуырады системӕ хӕрзхъӕддӕр ӕмӕ фидардӕр кӕндзӕн. Уазиты Зӕлинӕ, Пелиты Сабинӕ, Хуыбиаты Хъазыбег, Ирыстоны хабӕрттӕ.